Psalam 89. Milosti ću, Gospodnje, pjevati u vijek. Od koljena na koljeno javljaću istinu Tvoju ustima svojim. Jer znam da je za vavijek osnovana milost i na nebesima da si utvrdio istinu svoju rekavši. Učinih zavjet s izbranim svojim, zakleh se Davidu sluzi svojemu. Dovijeka ću utvrđivati sjeme Tvoje i prijesto Tvoj uređivati od koljena do koljena. Nebo kazuje čudesa Tvoja, Gospode, i istinu Tvoju sabor svetih. Jer ko je nad oblacima ravan Gospodu? Ko će se izjednačiti s Gospodom među sinovima Božijim? Bogu se valja klanjati na saboru svetih. Strašniji je od svih koji su oko njega. Gospode Bože nad vojskama, ko je silan kao Ti, Bože, i istina je Tvoja oko Tebe. Ti vladaš nad silom morskom, kad podigne vale svoje, Ti ih ukroćavaš. Ti si oborio oholi Egipat kao ranjenika, krijepkom mišicom svojom rasijao si neprijatelje svoje. Tvoje je nebo i Tvoja je zemlja. Ti si sazdao vasiljenu i što god je u njoj. Sjever i jug Ti si stvorio. Tabor i Hermon o Tvom se imenu raduje. Tvoja je mišica krijepka, silna je ruka Tvoja i visoka desnica Tvoja. Blagost je i pravda podnožje prijestolu Tvojemu, milost i istina ide pred licem Tvojim. Blago narodu koji zna trubni poklič, Gospode, u svjetlosti lica Tvojega oni hode. Imenom se Tvojim raduju vazdan i pravdom Tvojom uzvišuju se. Jer si Ti krasota sile njegove i po milosti Tvojoj uzvišuje se rog naš. Jer je od Gospoda obrana naša i od svetoga Izraelova car naš. Tada si govorio u utvari vjernima svojim i rekao, poslah pomoć junaku, uzvisih izabranoga svojega iz naroda. Nađoh Davida slugu svojega, svetim uljem svojim pomazah ga. Ruka će moja biti jednako s njim i mišica moja krijepit će ga. Neće ga neprijatelj nadvladati i sin bez zakonja neće mu dosaditi. Potrču pred licem njegovim neprijatelje njegove i nenavidnike njegove poraziću. Istina je moja i milost moja s njim i u moje ime uzvisit će se rog njegov. Pružit ću na more ruku njegovu i na rijeke desnicu njegovu. On će me zvati. Ti si otac moj, Bog moj i grad spasenja mojega. Ja ću ga učiniti prvencem, višim od careva zemaljskih. Dovijeka ću mu hraniti milost svoju i zavjet je moj s njim vjeran. Produljit ću sjeme njegovo dovijeka i prijesto njegov kao dane nebeske. Ako sinovi njegovi ostave zakon moj i ne uzidu u zapovijestima mojim, ako pogaze uredbe moje i zapovijesti mojih ne sačuvaju, onda ću ih pokarati prutom za nepokornost i ranama za bezakonje njihovo. Ali milosti svoje neću uzeti od njega, niti ću prevrnuti istinom svojom. Neću pogaziti zavjeta svojega i što je izašlo iz usta mojih neću poreći. Jednom se zakleh svetošću svojom, zar da slažem Davidu? Sjeme će njegovo trajati do vijeka i prijesto njegov kao sunce predamnom. On će stajati uvijek kao mjesec i vjerni svjedok u oblacima. A sad si odbacio i zanemario, razgnjevio si se na pomazanika svojega. Zanemario si zavjet sa slugom svojim, bacio si na zemlju vijenac njegov. Razvalio si sve ograde njegove, gradove njegove obratio si u zidine. Plijene ga svi koji prolaze onuda, posta podsmijeh u susjeda svojih. Uzvisio si desnicu neprijatelja njegovih, obradovao si sve protivnike njegove. Zavratio si oštrice mača njegova i nje si ga ukrijepio u boju. Uzeo si mu svjetlost i prijesto njegov oborio si na zemlju. Skratio si dane mladosti njegove i obukao ga u sramotu. Dokle ćeš se, Gospode, jednako odvraćati? Dokle će kao oganj plamtjeti gnjev tvoj? Opomeni se kakav je vijek moj, kako si ni na što stvorio sve sinove Adamove? Koji je čovjek živio i nije smrti vidio i izbavio dušu svoju iz ruku paklenih? Gdje su pređašnje milosti Tvoje, Gospode? Kleo si se Davidu istinom svojom.
opomeni se, Gospode, prijekora sluga svojih, koji nosim u njedrima svojim od svih silnih naroda. Kojim kore neprijatelji tvoji, Gospode, kojim kore trag pomazanika tvojega. Blagosloven Gospod u vijek. Amen. Amen.